malä kɛ nhiam. Ɛn lɛr mal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö mëë ci Salva Kiir Mayardit cɛ naath tëë kɔn tëë dee kueny gui̱i̱ni dee kɛ guic. Kɛ jɛn kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Cua jɛ lat ɛn ɣöö cɛ naath in kɔn tin te kɛ SPLM-IO tin ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, cuɛ kɛ ba̱ny jɔɔr. Ɛn nɔmɔ ca guic kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱t tëë ca yiath piny kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n in bëë. Ɛn täämɛ ci gat da̱ŋ rɛw ca lat ɣöö Doctor Riek Machar kɛnɛ kuäär Kiir ci kɛn mat ɛn ɣöö ba naath nyɔk kɛ kueny kɛ SPLM-IO. Jɛ ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ba kuany kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi ci kɛn mat thi̱n kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn ɛn ɛmɛ, kä go̱rɛ bä ni ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö bi tin kɔn nuŋ kɛ, kiɛ lär in kɔn nuŋ kɛ thok nɛy ti naath bi kɛn mal cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛ lɛr bal in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cia liŋɔ. Ca lat ni ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kuäärɛ rɛwdɛ mɛn guur Kiir ɛn ɣöö cikɛ mat kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee SPLM-IO tëë ka̱n kuany kɛ kui̱ kua̱ri tëë ca kuany ni kɛ nhiam Salva Kiir Mayardit, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in dee naath in kɔn tin ca ka̱m guir kɛ kueny kua̱ri kɛ ruɔ̱n 2024 kä pay wäl rɛw duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ka̱n SPLM-IO ka̱n mat thi̱n kiɛ thilɛ kɛ ram mi ca kuany. Ɛn täämɛ ci gat da̱ŋ rɛw ti la kua̱r cikɛ mat ɛn ɣöö ba naath la ji̱ SPLM-IO tin kɔn tin ka̱n mat rɛy kueny kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö ba kɛ kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn kueny nɛɛni tin ba kueny gui̱i̱ni guic kiɛ electoral bodies, tin ba dup tin kɔn dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ, ca lat ɣöö kɛ naath ca kuany mëëdan, duundɛ ɣöö ca kumɛ SPLM-IO ca jɛ jakä ja tëë raar thi̱n kiɛ ka̱n kä ka̱m gua̱a̱th mi dee kɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, gua̱a̱thdan ɛn wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ la̱t thi̱n. Mi cua guic ɛn ɣöö ɛn nɔmɔ ɛ duer kä constitution kiɛ kä ŋuɔ̱t in kɔn ca gɔ̱r, tin bo̱th kɛ naath kɛ kui̱ wä naath kä Transitional National Assembly, min wä naath thi̱n kɛ kueny gui̱i̱ni, kiɛ dup tin kɔn tin yan kɛ South Sudan kɛ kueny gui̱i̱ni min ba la̱t. Kiɛ duɔl in kɔn ba duɔl kɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ naath in kɔn tin bi kueny gui̱i̱ni bikɛ la̱t. Ɛn duɔ̱ɔ̱pɛ dee SPLM-IO dee jɛ ga̱k raar kɛ jɛ kiɛ dee jɛ woc kɛ jɛ, ca lat nɔmɔ ci ŋuɔ̱t kä ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ cikɛ mat kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ɛn ɣöö ba naath tëë ca ba̱ny raar ba kɛ nyɔk mi mat kɛ thi̱n kɛ SPLM-IO, ci kua̱r da̱ŋ rɛw cikɛ mat thi̱n. Kɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw mi kɛn kɛ mat, cäŋ kueny gui̱i̱ni mɛn bëë ca jɛ dee la̱t rɛy wec kä South Sudan. Jɛn la jɛ kul la guic kɛ mɔn ɣöö mi tëëkɛ mi cia riɛk, ba jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee jɛ la̱t kɛ jɛ ce̱tkɛ Doctor Riek Machar Teny in kɛ diaal a kalɛ dee mɛth. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca kuäärɛ nhiam ca jɛ woc kä kɛ la defense minister, kɛ ɣöö defense minister mëëdan ɛ duŋ SPLM-IO. Mëë ca jɛ woc kä kɛ, kɛnɛ gaak duundɛ ɣöö ca lat ni jɛ. Cu ŋot bä, mɛni mëë ca kuäär kɛl ca i̱ bi ba̱ny jɔ̱ɔ̱r la kuäärdan la gäŋ polisni kiɛ la ga̱ŋ wec. Mɛn ti ga̱ŋ kɛɛliw tet kädɛ. Mi mɔ ca kul bi thop kɛ jɛn kɔr gua̱th mɛ ca ka̱m Angelina Teny, ɛn la ci Doctor Riek Machar Teny. Kɛ jɛ ram mëëdan ëë la kuäär defense minister rɛy wec kä South Sudan. Ɛn täämɛ jɛ ram mëëdan ca bi jakä ɣöö jɛn bia gɛŋ ɔ kä nɛy diaal kiɛ te kueny kɛɛliw te tet kädɛ. Naath in kɔn la̱th kɛ lät ce̱tkɛ Unified Force. Duɔ̱ɔ̱pdan in dee kɛ jakä jaw lät kɛ jɛ kɛ kɔr juɔ̱ŋni pay wä. Ca Unified Force ëëdan ëë guic kɛn ɣöö ɛ kɛl kä tin kɔn in go̱r kɛn ɣöö bi mal bɛ wä guäthdɛ mëë ca kɛ la̱th lät. Cu tuɔk ɣöö ca kɛl ŋa̱c. Ɛn täämɛ duɔ̱ɔ̱p in ci duɔth nyɔk. A duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ɛn naath in kɔn te kɛm ni duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ naŋ cieŋ kɛ jɛ kiɛ dee kɛ naŋ luɔc kä South Sudan kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ci duɔth ɔni. Kɛn ɣöö ɛn Unified Force in dan in ŋot min ka̱n in la̱th lät. Dee jɛ la̱th lät kɛ ɣöö ɛn Unified Force in nhiam kɛ naath cuɔp kɛ ki̱th. Ɛ kɛn tin kɔn ɛ ca la̱th lät kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p la̱th kɛ kɛ lät kɛ jɛ ɣöö kɛn bikɛ kua̱r bi kɛn kɛ gaŋ kiɛ bikɛ institution ni, kiɛ duël tin kɔn ti piny kumɛ kiɛ guäth kumɛ diaal cikɛ duël gɔ̱ri kiɛ ni mi la duŋ kumɛ bi kɛn ɛ gaŋ cikɛ kua̱r tin di̱t kiɛ nath tin kɔn tin lɛt ciɛ thiɛŋ ni kɛn rɛy kumɛ kä South Sudan, lat yɛn ɣöö bi kɛn kɛ gaŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ni la̱th kɛ lät kɛ jɛ. Ɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ka̱n la̱th lät ce̱tkɛ naath tin la Unified Force ɛn juak naath cuɔp kɛ 185, wa ŋotdɛ la̱tdiɛn ba kulɛ la̱th lät. Kä lo̱k jɛn ɣöö kä naath tɔ̱ dee kɛ la̱th lät ɛ thil tetkiɛn thilɛ kɛ mac. Ko kɛn kɛ naath ca ŋi̱eec ɛn ɣöö bikɛ gaŋ ni South Sudan ɛ ci muaat do̱r kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath in kɔn ti la kua̱r. Ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny, duŋdɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudan. Kä ca lat ɛ do̱riɛn ɛ South Sudan, do̱riɛn cɛ tekɛ do̱r in kɔn tin yan kɛ South Sudan. Mi nyuɔth kɛn ɣöö thil ram mi bi kɛn cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ, bi cuɔ̱ŋ ni kɛn lo̱o̱ kɛ naath ti gaŋ ni wec South Sudan kä ruaadɛ. Lo̱o̱ kɛ National Army rɛy wec kä South Sudan, ti gaŋ ni rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ko kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn Salva Kiir Mayardit, mi bɛ kulɛ wee kä Saudi Arabia, kɛn ɛ ŋuɔ̱t ti gɔw kɛ kui̱ nɛn ŋuɔ̱n kuany kɛ kɛn ɛ kɛ yath piny kiɛ kɛn ɛ SPLM-IO kɛn ɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kɛ kuäär dee kɛn ɛ jek kɛ jɛ, kä nath kɔn ti la Electoral Committee kiɛ nath kɔn ti kueny guin te rɛdiɛn. Ca lat nɔmɔ, cɛ jath luac cɛ nuŋ kiɛ cɛ jiäk luac cɛ ben kɛ SPLM-IO ko ca kɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r kä kɛn ca kɛ dee ba̱ny jɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ ba̱ny kɛn ɛ diaal jɔ̱ɔ̱r. A jɛn ëëdan ɛn ca lat ni mɛn ko ci kua̱r da̱ŋ rɛw cik mat ɛn tämɛ, alo ba SPLM-IO nɛɛkiɛn kɔn dia̱k kua̱r tin dee mat thi̱n wa bak mat thi̱n. A jɛn ëëdan ɛn ci tuɔɔk ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ca guic ɛn ɣöö nɛmɛ dee raa mi gɔaa kiɛ dee raa lɛr mi gɔaa mɛth kɛ jɛ SPLM-IO ko ca kɛ jakä ja bak kɛ la̱th kiɛ bak moc kɛ guäth. Kä nɛmɔ ɛ cuɔ̱ŋdiɛn bä kiɛ racdiɛn mi ca dee bath raan. A jɛn ëëdan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn ko dee lɛr ti dee kɛ kulɛ cop guäth in kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɔ thi̱n. Go̱rɛ bi subscribe, jɛn gua̱a̱th ëëdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.